Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih peneraju majlis yang saya hormati, Penasihat Hakiman, pendukung kebenaran dan penjaga masa yang setia, dan seterusnya hadirin warga dewan yang dimulai Allah sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasulullah pemimpin terbilang. Begitulah bunyinya maudu syarahan saya pada pagi mulia ini. Sebelum kata melancarkan bicara, izinkan saya mendefinisikan frasa penting yang terkandung dalam maudu syarahan saya. Rasulullah adalah seorang lelaki yang diutuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga Rasul membawa ajaran Islam dan menyebarkan dakwah Islamnya untuk umat manusia, memperoleh kejayaan dan kehebatan hidup di dunia dan akhirat. Manakala frasa pemimpin terbilang, menurut kamus Dewan Edisi keempat, merujuk kepada orang yang pemimpin terkenal dan boleh memberi pengaruh kepada individu lain dalam sesuatu pertumbuhan serta menjadi contoh bidang. Hadirin sekalian, menitilah wacana fitrah saya yang pertama. Pemimpin Nabi Muhammad, kepimpinan Nabi Muhammad SAW telah diiktiraf di seluruh dunia, melangkahi batasan masa dan zaman. Manusia hingga kini masih menjadi Rasulullah sebagai sumber inspirasi dan pedoman. Dalam surah Al-Ahzab 21, maksudnya demi sesungguhnya adalah bagi kamu pada diri Rasulullah itu contoh ikutannya baik. Ini contoh ingat yang orang yang mengharapkan keredaan Allah dan kehebat balasannya baik hari akhirat, serta ia pula menyebut dan mengingati Allah banyak-banyak dalam masa susah dan senang. Hadirin sekalian, menitilah wacana fitrah saya yang terakhir adalah kedua, ialah kepimpinan Rasulullah sebagai seorang Rasul. Sebagai seorang Rasul, baginda telah menyuruhkan contoh yang terbaik dalam berdakwah kepada manusia, sifat kesabaran dan ketabahan. Baginda ini kita dapat lihat dengan jelas dalam peristiwa dakwah di Taif, di mana Rasulullah telah dilontar dengan batu oleh puak Bani Thaqif, termasuk kanak-kanak, orang miskin dan juga hamba abdi. Akan tetapi Rasulullah tetap tabah dalam mengurus dakwah dan tidak pernah berputus asa menyertai manusia mengikut peraturan Allah. Hadirin sekalian, menitilah wacana fitrah saya yang ketiga ialah Rasulullah sebagai pemimpin negara. Rasulullah amat mengasihi pendapat serta teguran orang-orang bawahannya. Sebagai ketua negara, baginda tidak segan untuk bergaul dengan rakyat biasa tanpa mengingati duduk status sama ada fakir miskin, kanak-kanak dan hamba abdi. Hadirin sekalian, menurut seterusnya wacana fitrah saya yang terakhir adalah Rasulullah sebagai pemimpin keluarga.
dalam kehebatan dalam kehidupan rumah tangga Rasulullah, perintah Rasulullah menunjukkan kepimpinan yang baik dalam mengurus rumah tangga. Sebagai seorang suami, Rasulullah amat bertimbang rasa dan bersedia membantu keluarga. Banyak kerja yang dilakukan dengan tangan sendiri, seperti menjahit baju maupun perah susu kambing. Sidang hadirin yang sekalian, kesimpulan setelah mengambil kira-kira keempat wacana fitrah saya yang sebentar tadi, maka dapatlah dibuktikan bahawa sememangnya Rasulullah SAW adalah pemimpin terbilang yang tiada tandingannya. Maka dengan itu, marilah kita sama-sama mencontohi kepimpinan Rasulullah dan mengingati peranan baginda dalam hadisnya yang bermaksud, setiap kamu adalah pemimpin dan setiap kamu dan akan ditanya mengenai kepimpinannya. Sekian, terima kasih.